Hamren Rongsopi Dongput Baithalangso Khanduli NAC atovar nonpu nonben tangtedet. 58 angdeng KSA mahang kethek arni, Butung 2 KSA pen Katalon KSA klaivet donon pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM KSA aphan kachiningri. KADCC asai hem along APMCC ahin pen Mass Signature Campaign for Women Reservation 33 in Assembly and Parliament pu aputhak mei kangni. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District along kedam kevang mate kacheleng atovar ekrong nata kemesen kave ajok kacheleng arat atum thedung akesung chetong nang rintilo pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Hamren Rongsopi helo West Karbi Anglong District ahempi lo mate headquarter lo. Bonsitame bangso rongsopi kedamji aphan sungkrung binong. Atheke Hamren Rongsopi Dongput Baithalangso Khanduli NAC atovar do pusitame keheno thektiklo. Karbi Anglong District MP Biren Singh Engti kedamtang 2011 aningkan September 12 arni kilometer 60 an kahelo kacheleng atovar apharman sika koti 91 an atangka panongsi bangso NAC atovar Hamren Rongsopi along tovar along-e somponlo. Lapen bangso ahut kachetongdun ke Baithalangso MLA Doctor Mansing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Engleng, HAD Minister Khorsing Engti lapen Bokajan MLA Klengdun Engti atum henlo. Bonsitame nonpu nonben anta bangso tovar patang thekthedet hangjanglo. Lasi ongdung arat atum pen kachethanpon ke tovar kaselamji aphan pura long-e kesompon ahut MP Biren Singh Engti pen narikol kangthu ahut inghanghedet apotsi tovar tangtedetlo pusi ningje rinti. Pinpur me bangso tovar contractor halaso ahut kelongdun ke Rongkam Warisa lapen Napoleon Kathar atum henlo. Rongkam Warisa abang ke bor-i bor-a pen patanglo. Bonsitame Napoleon Kathar abang aphan kam keklem angthek kememedet ajok blacklist along amen padokoklo. Abithu puthot NM Enterprise lapen Purbanchar Supplier and Contractor atum aphan paklem thulo. Bonsitame NM Enterprise atum kam keklem ahok kavedet ajok latum aphan ta paklem longledetlo. Halapu Purbanchal Supplier and Contractor atum Baithalangso pen chengsi kilometer 9 an black topping akam klempon pen patanglo. Puvoiphit sitame keklem kememedet ajok puthot heno thulo. Ajat punot rat atum lapu-an aningkan kesung chechak nanglo puta rat atum chethan rinti. Lapen jongsi kam keklem thekpon longlelang pulote prapjin pen tovar aputhak kachesong padoji puta chingkrin rinti. যোৱা ৰাস্তা বি নাই, ৰাস্তা ইমান বেয়া। কোনটো ৰাস্তা এইটো? এইটো ৰাস্তা NEC আলি কয়। আৰু আমি বহুত দিগদাৰ হৈ গ'ল, ৰাতি ৰাতি বি অহা যোৱা কৰিব লাগে, কাম কৰিব লাগে, অহা যোৱা বহুত দিগদাৰ হৈ গ'ল। এখন বৈঠালাংচ' টু খান্দুলি NEC ৰাস্তা হয় এইখন। কোনো হেৰি চৰকাৰে চোৱা চিতা কৰা নাই। আৰু আমি শুনিছো কণ্ট্ৰেক্টৰক দিয়া হৈছে বুলি, কিন্তু ইঞ্জিনিয়াৰ গাফিলতিৰ কাৰণে এইটো আজি কণ্ট্ৰেক্টৰে কাম নকৰা হ'ল। শ্যাম শৰ্মা, কামপুৰ NECৰ আণ্ডাৰত আছিলে এইখন ৰাস্তাটো। গতিকে আমি এতিয়া যিটো দেখিছো জৰাজীৰ্ণ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰ, কিন্তু আজি ইয়াত মানুহ আহিবলৈ হেৰি মন নোযোৱা হৈ গৈছে। আৰু লাজ লগা কথা, আমি কোনো প্ৰশাসন আছে ইয়াত বা পলিটিকেল লিডাৰ আছে, MLA আছে, কোনো ইয়াত মাত নামাতে। গতিকে আমি পাব্লিকে আমি অতি সোনকালে এইটো ৰাস্তা এগেইনষ্টত আমি এতিয়া জংগী আন্দোলন কৰিম বুলি ভাবি আছিলোঁ। বুজিছে? যে সৰু গাড়ীকেইটা যাবই নোৱাৰা হৈছে, VIP কেইটা আহে, ডাঙৰ চকা কাৰণে সিহঁতে কোনো গম নাপায়, ৰাস্তা দেখা নাপায়। কিন্তু ভুক্তভোগী আমি ৰাইজ। এইটো ৰাস্তাটো আচলতে বহু দিনৰ পৰা হৈ উঠিব লাগিছিল, যিটো কাৰণত হৈ উঠা নাই। আৰু যে কণ্ট্ৰেক্টাৰ বা তেনেকুৱা কামৰ কাৰণে ঠিকাদাৰসকলক যে নিদিয়া, সেইটোও নহয়। টকা পইচা চব আদি কৰি মানে ডিপাৰ্টমেণ্টে ঠেলি দিয়া হৈছিলে, কিন্তু ইয়াত কাৰ্যকৰী হৈ উঠা নাই। Congress sorkar atum bangso atovar pangchenglo setame chupatang thekthedetlo, lasi non BJP sorkar atum bangso atovar patang thekji ma? Jakhong niphai 21 henlo Karbi Lo Charli Asong mate KSA karjap kecheng arni lo. Karbi Lo Charli Asong karjap arni along pachetongdun pen Jakhong niphai 21 arni KSA botung hini penta KSA karjap arni talon rinti. Karbi Lo Charli Asong karjap arni angdi along pachetongdun pen Jakhong niphai 21 arni Bijoy Bey abitung lapen Simeon Rongphar abitung penta ason ason ajamek pachunpon. Bijoy Bey pen kacharipon Karbi Lo Charli Asong ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun. Alangli alohi sarpo alamjir along KSA aphan eklaivet kedoji aphan choningripon. CEM Ronghang puthot Hemprek aphan ardi pidam pen kenangsot pulote MAC anghoi pen sun-etji pusi alangli mei along no padingrong alam pachetakpon. Halapu Simeon Rongphar pen keja KSA ameipi abangke Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi bipon. Karbi Anglong aphan Assam Sorkar keberthip alam pen kapedo Lo Charli Asong karjap amei along MP barim Jayanta Rongpi, EM barim Robi Kumar Phangcho pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Hadak chethanpon me alam Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek abangphu Pratap Chandra Tokbi alangli pining abangke Bijoy Bey a Lo Charli Asong pen kebi ameipi alongsi chetongdun. Nelitum ingdeng 58 Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni nelitum Karbi Anglong arlo palong unit Central Committee pen thikpon. Program along nelitum bang 500 sose nelitum West Karbi Anglong pen East Karbi Anglong along pachetongponlo. Lapen pini labangso birth anniversary arni nelitum Karbi Students Day arni nelitum isi state domination of Assam mate Karbi Anglong arat aphan Assam state atum dak atum nangkeberthip pu a-theme enponsi, "I am a witness to the suffering of my people and I shall bear it to the liberation." Matangte ilitum akhei aphan keberthip itum theklonglo lapen labangso keberthip itum cheharjak pu pusitame enponsi ilitum labangso program ponlo. Non malomso apor aphan dehena apharman birta mo ingtonpon-ik senen. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dashuni Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Anil Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jakong niphai 21 arni anerlo porphai 2 apor pen Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along kedamtang Jakong niphai 15 arni pen Assam Pradesh Mahila Congress Committee ahin pen kapaklangpon mass signature campaign Our Right from Panchayat to Parliament Support 33% Reservation for Women in Assembly and Parliament pu amei ingnipon. Bangso amei along mei kacharipon lake Karbi Anglong District Mahila Congress Committee ameiphi Kasang Terangpi, aluhi aman pen kachetongdun DICC dunmeiphu Pran Kumar Dutta, APMCC konchunbangpi Alice Teronpi, KADMCC konchunbangpi Violet Beypi atum pen chenglok KADMCC aro barim atum chetongdunsi mass signature campaign aputhak chethan chimum padopon. Bangso mass signature campaign asai kejutji lake kevangji Paipai chiklo niphai 20 arni ansi pathikponlo. Council kilik ahut along tin mate a constituency tin along sitame candidate kangvaipon lake mesen a candidate si ingvaiponlo pusi neli langdamlo lapen thekdamlo. ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰত 50% মহিলা সংৰক্ষণ কৰিব লাগে বুলি এটা বহু দিনৰ পৰা চৰ্চা চলি আছে। Lasi constituency tin Mahila Congress atum sitame prapjin pen methang a branch mate Mondol Mahila Congress Committee ameiphi along dam pen mass signature campaign asai klempon nangpo pusi KADMCC ameiphi pen birta pachinipon. Nangli mohila aphan পৌৰ নিগম mate panchayat along sitame 33 percentage mane 33% labangso anghoi piponlo. Assam Yuva Morcha pen Karbi Anglong apharman banghini abangphu aphan arpu pekpon tanglo pusi pachethak alo pen pachini. Karbi Anglong BJP riso ajakong kepangtang ponji aphan Assam BJP Yuva Morcha pen Longki Rongpi aphan East Karbi Anglong lapen Purno Ronghang aphan West Karbi Anglong kelang arpu patang pen arpu pipon tanglo. Lason thakthaksi Assam along kedo district 38 along ta district Yuva Morcha kechariji aphan arpu pekpon tanglo pusi Assam Pradesh BJP amaiphu Anup Barman pen pachethak alo along pangdakpon. Birta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, like bom ta KAT News channel, dome thakme, kurvangthu.